хӀора дийнахьа, я буса далахь, я дийнахь далахь, цхьа ах сахьт хан ян еза ахьа хьайн Далла. Хьайн Делаца юкъаметтиг дӀатосуш, массо а хьайн гӀуллакхаш, массо а хьайн гӀайгӀанаш, массо а хьайн хӀуманаш дӀа а тесна, хьайн Дела ойла ян еза ахь. Делаца къамел деш, تناجي ربك олу цунах. Хьайн Делаца къамел до ахь, хьайн Дела ойла йо ахь, хастам бо ахь цунна, баркалла олу ахь цунна. Суна хьо ца хазарх, хьуна со хезаш ву-кх олу ахь. ХӀунда аьлча хьуна кхечу кепара-м АллахӀ ву хезаш, муха ву? Цуьнан Къуръан. Цуьнан Къуръан иза АллахӀан сифат ду. Цо аьлла цуьнан къамел ду иза, цуьнан дош ду иза, шен аларехь аьлла а долуш, кхоьллина а доцуш, шена луучу кепара аларехь аьлла а долуш, кхоьллина а доцуш. Цу кепара хьуна АллахӀ хезаш а ву. Амма АллахӀанна ахь мел дуьйцург хезаш ду. Цундела хӀора дийнахь хьо шен гергара ву бохуш волу хьайн Дална 5 минот, ах сахьт хан йойуйла ахь. Охьа а хиъна, хьайн ламаз а эцна, хьайн Делаца къамел деш. Хьайн Деле хьайн бала балхош, иза даккхийчу Ӏибадатах Ӏибадат ду хьуна, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, ихьсан и хӀун ду аьлча, ахьа хьо тешаш хилара хьайна хьайн Дела хьайна гуш волуш санна, хӀунда аьлча хьуна и ца гарх, цунна хьо гуш вуй хууш. Аьлча хьо тешаш хила веза хьайн Дална хьо гуш хилар, мискъазарратал шеко йоцуш. Нагахь санна иштта и хӀума дахь, хьо цуьнах тешаш хилар гойту ахь. ХӀай сан Дела, суна хьо ца хазарх, хьуна со хеза. ХӀара сан гӀуллакх ду, хӀара сан бала бу. Со хьан гергара ву, хьо сан гергара ву. ХӀара суна тӀе дӀа а айа, хӀара хилийта, хӀара ма хилийта олий, хьайн Деле къамел до ахь. Хьайн Деле къамел до ахь, хьайн ламаз а оьций, охьа а хуий, цунна хастам беш. АллахӀ Дала ахь мел аьлла долу дош а и тавхьиде лоруш ду тӀаккха. ХӀунда аьлча хьайна и гуш воццушехь, и ву аьлла дог тешар, маттаца чӀагӀо яр, меженаш гойтуш ву хьо. Хьайн меженаш АллахӀана дуьхьал охьахаий ахь, хьайн маттаца къаро йи ахь, хьайн дагца тийша хьо. И тӀаккха дуьззина ийман хуьлу цунах. Цу кепара аьлчи, эцу ийманан доьхуш долу кхо а хӀума хьоьца хили. والله ولي المؤمنين, АллахӀ Дела ва ма ву ийман диллина болчу нехан гергара бохург, тӀаккха хьо цу чу воьдуш хуьлу. Амма АллахӀ Дала хьадуьйцу вайна и меттахь кхин цхьа хӀума а. И хӀун ду? АллахӀ Дала эхарт дийнахь къастош ду вай шадерриге. Къастош ду АллахӀ Дала шадерриге. Цундела эхарт дийнахь хӀора тоба ша-ша хир йолуш ю. ХӀара хӀокхуьнан гергара ву, хӀара эцуьнан гергара ву, хӀара доцуьнан гергара ву, хӀара и тоба ю, хӀара важа тоба ю. ЖӀар дийнахь берш шаьш схьабалор бу, цу жӀар дийнахь болчеран шайн юкъахь йолу тобанаш яри, уьш юханехь ша-ша схьаялор ю, иштта жуьгтийн тобанаш ю, 12, уьш ша-ша схьаялор ю, кхидӀа берш иштта а. ХӀора. Амма хьоьх тернаш хьоьца хьабалор бу. يبعث مع من أحب, хӀора хьалагӀаттор ву шена везаш хилла волчуьнца. Аьлчи, нагахь санна хьуна элча везаш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо цуьнца гӀаттор ву. Хьуна нагахь санна сахьабаш безаш хилла, хьо цуьнца гӀаттор ву. Керста нах безаш хилла, хьо цаьрца гӀаттор ву. Иштта кхидӀа а. Аьлчи, хьайна гергара хеташ болчаьрца хьо хьалагӀаттор ву, хьайна безаш болчаьрца хьо хьалагӀаттор ву. Амма АллахӀ Дела хьуна баккъалла а веза ма везара везаш валахь, хӀун хир ду? АллахӀ Дала хьо шена тӀе схьавалор ву. Хьо шена тӀе схьавалор ву шен къинхетаман. Цундела ма ду АллахӀанна къинхетамашах къинхетам эхарта цу ирчачу дийнахь, шен Ӏаршан ӀиндагӀан кӀел балор болуш нах бу. Царах цхьаъ мила ву? Шен Делах кхера а велла, бӀаьргах хи даьлларг. Иза даккхийчу хӀуманах даккха хӀума ду, цу чу хӀун доьду? Цу чу АллахӀ везар доьду, цигахь АллахӀах кхерар доьду, АллахӀах кхерар доьду, АллахӀана тӀетовжарх доьду, АллахӀах сатийсар доьду, дукха хӀуманаш доьду иза бӀаьргах хи далар чу. Цундела Делах кхера а велла, бӀаьргах хи даьлларг цу сийлахь волчу АллахӀ Дала шен Ӏаршан ӀиндагӀан кӀел воккхур ву аьлла ду хьадисехь. ХӀунда аьлчи, ахь ша цхьаъ вар гайта хьайн бӀаьрг хи даларца, хьайн Ӏамалца. Иза АллахӀ Дала сийлахь лерий, хьоьца гергарло дӀа а тесий, хьо шен гергара хилийта, ша хьан гергара хила иза. Иза даккхийчу хӀуманах хӀума ду иза. Цундела гергарло бохург, мостагӀалла бохург. Цундела сийлахь волу АллахӀ Дала вай шена Ӏеса хилахь, ша муха къам далор ду аьлла билгалдоккхуш ду. Цу къоман сифат хӀун ду, вай дукха деш я аят? Ша къам далор ду боху Дала, и къам хир ду, ша царна а везаш, уьш шена а безаш. Ша царна а везаш, уьш шена а безаш. аьлча шен юкъаметтиг йолуш, безамаллехь. Цара ша ван ма-везара цхьаъ ву, ша царах, цундела буьззина къинхетам бу бохург ду иза. Ша царна а везаш, уьш шена а безаш бохург ду. Цара ша цхьаъ ву, ша царах къинхетам бу. Цара ша цхьаъ ву, ша уьш ялсамане буьгу. ورزق كريم, ялсамананна бес-бесара, кеп-кепара, доза а доцуш долу рицкъ даа. Ялсамани чохь цамгар хир яц, кхерам хир бац, сингаттам хир бац, хьагӀ хир яц, тахана дуьне дуьзна долу гӀийбат, бухӀтан, цӀе кхоллар хир дац. Ялсамани чохь безам хир бу, рицкъ хир ду, сингаттам хир бац, цхьаьллиг цхьана хӀуманна ахь сагатдийр дац. Цул совнаха АллахӀан ниӀматашах доккха ниӀмат ду шен ваша гар, и везар, и даиман уллехь хилар. Цундела кӀесал кӀаг гур болуш бац ялсаманан чохь шен вешин, аьлчи даиман и дукха везаш волу вешан юьхь гуш хир ю цуьнан цу чохь.